Salut tout le monde, c'est Charlie, j'espère que vous allez bien. On se retrouve pour une nouvelle vidéo, cette fois-ci, une nouvelle battle de coffret. Mais attention, Ronflex contre Fenard, ça s'est jamais vu. Voilà, super, c'est la première fois sur la chaîne. Ronflex contre Fenard. On va commencer par le Ronflex. Je sais pas ce que vous en pensez, je le sens plutôt bien. Hop là, c'est parti. Ah, voilà. Alors, comment vous allez, mes amis? Ah, moi, ça va plutôt bien. Vraiment plutôt bien. Oula. Ok, donc qu'est-ce qu'on a? La carte promo, bon, je vais encore râler. J'aime bien râler, j'aime bien. Ça fait partie de ma life. Alors, le code, voilà, faites-vous plaisir. Évidemment, ce n'est pas une carte promo. Voilà pourquoi je vais râler. Non, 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 non. Où est l'intérêt de mettre ça? Où est l'intérêt? Après, tu chopes cette carte dans un booster, t'es dégoûté. Voilà. La Jumbo, par contre, elle tue. J'adore. L'illustration est trop belle. Hein. Hop. Pardon, j'ai mis un coup. Et les 4 boosters. Attention. Yes, I. Alors. Pas mal. Voltage éclatant. 2 évolutions célestes et un éclipse cosmique. Franchement, c'est super. On va commencer par évolution céleste, voltage éclatant. Non, voltage éclatant en premier et on va finir par l'éclipse cosmique. Allez, c'est parti. Donc je rappelle les règles. Celui qui me donne les meilleures cartes sera déclaré vainqueur de cette battle. Voilà. Les coffrets Galopa, je pense plus faire de battle. Les vidéos vous diront le pourquoi du comment. Énergie feu, l'immonde de Galar, médaille du héros, énergie acier revêtement, Tiboudé qui se roule dans la boue, pomme de pique, ok, Dynavolt, Skelenox, Fampi avec son petit Teddy Ursa, Kilocroc en commune reverse et Donphan en simple rare. Malheureusement, c'est un booster nul. Voilà, c'est dommage. On continue avec du évolution céleste. Tout à fait, tout à fait. Hop là. C'est parti. Énergie eau, Bagaïde, Ursaring, Caverne de cristal, Drabi, Chauve-sourire, Tritonde, Psychoquack, Evoli, Grenipio en commune reverse. D'accord. On a une gold. Oh, putain. On a une gold. Oh putain de merde. Énergie ténèbres gold. J'aurais tellement aimé avoir les Argus, vous voyez? Oh là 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 là. Mais c'est trop bien, c'est trop bien. Oh là là, mais ce coffret, il est incroyable. Énergie ténèbres gold. Je ne l'avais pas. J'avais justement les autres, il me manquait celle-ci. Voilà, j'ai toutes les énergies gold, je suis trop bien. Waouh, ça va être compliqué de faire mieux pour le coffret Fenard. Allez, c'est parti. C'est la première fois que j'ai une gold dans un coffret. Je l'ai déjà eu dans des Pokébox, mais dans un coffret, c'est la première. Voilà, je suis super refait là. Voilà, j'ai eu la même, mais en gold. Donc énergie ténèbres, glace chanceuse, tentacruel, batracné, chauve-sourire, tournicoton, barpeau, hippopotas, pardon, ponchio, brésillon en peu commune reverse et froussardine en simple rare. Ok, il reste un booster mes amis, le soleil et lune éclipse cosmique. Une très belle série. Et dedans, il y a de magnifiques ultra rares dans Eclipse Cosmique. Voilà. On espère du lourd. Énergie acier, houle chaotique, type 0, amulette du tour des îles, scalpion, Togedemaru, craque-noix, flabébé, sac de nœuds, Xatu en rare reverse, ok. Une rare reverse, donc c'est un booster correct. Et derrière, on a
Mimikyu en simple rare. Ok. Bah écoutez, pourquoi pas. En tout cas, très bon coffret. J'ai eu une seule ultra rare, mais elle m'a largement suffi. Elle m'a largement suffi. Ok. Bah écoutez, on va s'enchaîner ça avec le petit Fenard. Qu'est-ce que vous en pensez? Magnifique, hein, le coffret Fenard. Ah. Alors celui-ci vient de loin. Pour ceux qui ne le savent pas, je suis un nordiste, je suis du 59. Et celui-ci vient de Orléans. Voilà, je me suis arrêté à une boutique et à Orléans, bah, j'ai pu choper ce magnifique coffret Fenard dans un jouet club. Attention! Ça fait mal celui-là. Hop, le petit code. Et celle-ci, c'est pareil, hein, ce n'est pas une promo. Aïe, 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 aïe. Qu'est-ce que vous nous faites, Pokémon? Qu'est-ce que vous nous faites? Elle est trop belle. Ça change rien au fait qu'elle soit magnifique. La Jumbo, bah pareil, hein, incroyable. Et donc, le coffret. Alors, 2 évolutions célestes et 2 Clash des Rebelles. Ah, le coffret est moins cool. Ronflex est beaucoup plus intéressant comme coffret, parce que le Clash des Rebelles, honnêtement, je suis pas fan. Ok, donc on est parti, on va commencer justement par les Clash des Rebelles du coup. Donc, est-ce que Fenard, vas-tu faire mieux que Ronflex avec une Gold? Je sais pas. Après, les énergies Gold, c'est les moins intéressantes, malheureusement. Mais bon. Énergie combat, Chelours, très passable, cours d'entraînement, Darumaron de Galar, pardon, Bibichute, un sécateur, magnifique Pokémon qui donne une évolution incroyable, Tarinor, Goélise, Larvibule en commune reverse, mais oui, il se cache, il se bat, regardez ce qu'il y a derrière, il va le bouffer. Tout à fait. Bah va-t'en vite, hein. Et derrière, en Goliath holographique, ok. Une petite holo. C'est pas trop mal. J'ai pas eu d'holo dans le coffret Ronflex. Ok. Bah écoutez, pour l'instant, on commence plutôt pas mal. De la part de Fenard, voilà. Let's go. Allez hop. Énergie plante, Chrysapile, Caratroc, Guido, Verpomme, Bibichute, Magikarp avec le Pikachu est horrible, Meditica, Moufouette, Chenipan en commune reverse. Je trouve que c'est la plus belle illustration que j'ai vue en carte d'un Chenipan. Je la trouve trop belle avec la lune et tout, magnifique. Oh, une full art? Live full art, waouh! Belle femme, magnifique femme. Qu'est-ce que vous en pensez? Magnifique cette carte. Waouh, je m'attendais pas là. J'étais pas prêt. Elle est superbe. C'est une très belle femme. Voilà. C'est tout. Ok, bah écoutez, vraiment content de ce booster. On continue, on en a encore deux. On en a encore deux. Si Fenard me sort encore une ultra rare sympathique, je pense qu'il peut battre Ronflex, franchement. Parce que l'énergie Gold, c'est pas la meilleure, comme je vous ai dit. Hein. Si ça avait été Cresselia ou les Argus, ça aurait été autre chose. Diamat, Rouleau du Dragon Accro, Floette, Passe Rouge, Loupio, Chlorobule, Solochi, Teddiursa, Nemelios en peu commune reverse et Faramp en simple rare. Ok. Ok. C'était un booster mauvais. Allez, le dernier booster. C'est là que ça va se jouer. Énergie plante, gobelet d'échange, badge élémentaire, Dracos, Tentacool, Pikachu, Grenipio, Ponchio, Drabi, Hypnomade en peu commune reverse. Et on termine avec, attention,
Dratak holographique, elle est magnifique. Je crois que c'est une des seules qui me manque en holographique, justement. Regardez-moi ça. Regardez-moi cette illustration. Waouh, la Dratak, elle est trop belle. Ok. Bah là, on se met plutôt pas mal. La Pikachu, je vais la garder pour Louise. Hop là. Et lui, c'est une reverse. Ok. Petit récap de ce qu'on a eu du coup. Alors en commune reverse, 2 ici. Kellocroc et Granipio. Pareil, 2 ici. Chenipan et Larvibule. Voilà. En peu commune, on en a une. Brésillon. Et de l'autre côté, on en a 2. Némélios et Hypnomade. Donc ça nous fait un petit point pour notre ami, c'était qui? Fenard. Voilà, Fenard. En rare maintenant, on a 3 ici. Mimikif, Froussardine, Donphan. Et ici, on n'en a qu'une. Faramp. Voilà, donc on est à égalité. En rare reverse, hop, Xatu. Voilà, il n'y en a qu'une. C'est Xatu. De l'autre côté, il n'y en a pas. Par contre, on a des holographiques. 2 holos, Dratak et Angoliath. Donc, égalité encore une fois. Donc, ça va se jouer sur les ultra rares. Voilà. Énergie Ténèbres Gold contre Live Full Art. La Gold remporte ce combat. Donc, Ronflex déclaré vainqueur de cette battle. Voilà, félicitations à lui. Vous pouvez l'honorer, voilà, le vénérer, rêver de lui nu. Ce que vous voulez. Voilà, donc Ronflex, grand vainqueur. En tout cas, j'espère moi que la vidéo vous aura plu. Moi, oui. Franchement, on a eu un beau tirage. Voilà, je mets en évidence les cartes intéressantes. Voilà. Donc j'espère que la vidéo vous aura plu. N'hésitez pas à vous abonner si ce n'est pas encore fait. Partagez la vidéo aussi, ça me ferait super plaisir et ça m'aiderait pour la suite. Pouce bleu, évidemment. J'espère moi vous revoir dans une prochaine vidéo. En attendant, prenez soin de vous et bye tout le monde.